Әйеліңді бақытты ету үшін жеті кеңес. Ашушаң болма. Әйелің сенің қасыңда өзін қауіпсіз сезінсін. Оған жылы жүзбен жымиып қара. Бұл араларыңдағы мейірімді арттырады. Оның кемшіліктерін жұрт алдында айтудан абай бол. Жарыңның артықшылықтарын есіңе алып тұр. Әйеліңе сараңдық танытпа. Оның еңбегін бағалап, мақтап тұр. Бала тәрбиесінде оған көмектес. Мәселені ақылдасып шешу артықтық етпей. Оны тыңдай біл. Дауласудан аулақ бол. Дауласу некенің жауы. Жұбайыңда оған ұнайтын есіммен ата. Үй шаруасындағы кейбір істерін жеңілдетуде көмектес. Сендердің ең жақсыларың әйелдеріңе жақсы болғандарың.